Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 Me 2019, añí Nur Fattar Killa. Fattar Killar mazé tinnúa manúic entekal óiye, moijjé dé eri, Mog óile dé entekal hoçé, Mog more dé eri, tinnúa Mog Upagem farat maramari óiye dé, híyanor mazé tinnúa Mog moijjé. Aró oinno farar mazé maramari soler. Yar bade UN or zibá cif, UN or doñr Filippo Grandi, ibá Pendro Prong aiyóre zibá Nolboinna, Hadibil, eçé duiyán ekkán zagat mazé duijjé dé eçé. Héçe kissú hotá hoiyé, hotá híinor uore kissú amol gorá zaibou. Ar Coktor mazé ziyán maijjé, híyanoró aró kissú ezafa gorá zaibou. Fattoror Killar mazé Upagem hoódde fara yíanor mazé tinnúa Mog, dui tin din fá maramari soliyóre tinzon Mog moijjé en hoóra. Tinzon Mog moijjé. Tóile tinzon Mog moijjé dé híin, híin loiyóre guñça Mogottí boóut kissú, boóut dhoilla bodhoilla, mani thoóñca ókkol soler. Tinzon Mog moijjé en hoódde, ítara larái goríyoré moijjé dé. Eéñte noó. Militeri loi larái goittó zaiyóre moijjé dé. Tará militeri loi Mog loiyóre maramari diyóre, lekin tará Ruáingaré marer. Hítarar bodola iín Coktok mazé zaiyóre Ruáingaré marer goi, Foktuk mazé zaiyóre Ruáingaré marer goi. Aijjó ekkán honó Bormís hóborot tui cis iín tuli no aiyér. Ruáinga maijjé dé iín. Kiyá? Sorkari bafe moddima óibo, honó ekkán nuksan óibo, en hoiyóre itar théla uite no tulé, itar dóre ite no tulé, Mogor bekkúne information faiyé. Bekkúne information faiyé. Tóile Coktor mazé ziín moijjé, híin óiye dé Cokto elaka yíanoré Moge nuksan gorédde korib bosór ibá góille loti, zaga zaga bum buwádde. Zaga zaga bum buwádde, bosór ibá guñça 5 mac foijjonto tará zaga zaga bum buwár. Héçe kissú gelle macor mazé kissú dórai yó háiye. Epril macor 20-22 taríkka dórai yó háiye Moge de asé bum buwádde híin. Tóile híinot mazé fúçiyóre militeri nuksan óiye buliyóre militeriye añdáduk Ruáingaré guli solai. Ar Moge yó Ruáingar farat guli solai, militeri yó Ruáingar farat guli solai, duní fatiye Ruáinga farattú neeli zagói fán. Añáráttu houwá ducmon. Añára ene zar zar boitar tete gúm zai riri hotá di diyóre. Houwá ducmonor mukabela gorá foribó en hoddé óile, añára sef zumor bicí zorurot. Sef zum sára añára decót zonor tutule sistem nái. Onora sef zumolla bicí dua di goró. Sef zumolla bicí dua di goró, ziyánolla Mogolla buliyóre Musolman tái no faribó, zaiyó no faribó. Bormar hókumote mariyóre fúrai feladde, Moge tongis goríyóre fúrai feladde. Mogolla buli decót zon tutule acá nái. Mongdu Busidongot mazé elaka inot edin yíanor mazé tinnúa Mog héçe. Kúl milaiyóre cáre tinnúa Mog. Uggúa gura fua óile ar duwá tinnúa Mog Busidongot uggúa, Mondut uggúa, Busidongot duwá, tinnúa Mog beggín miliyóre. Ar oinno zagar mazé bicí Mog asé. Hétalla oinno zagalla yó añáráttu kucíc goríyóre guñça Arkanolla buliyóre sef zumor bicí zorurot asé dé hétalla. Añára Mogolla, de asé ki nam hoó, Bormalla nalic gorí Mogoré yó osá foribó. Noóile añárálla sef zum no aibó. Añára sef zum sára gilé manúic ar fitti aiyó dé no faribó. Manúic ar fitti Bangladecór mazé aiyó no faribó, aitóu no dibó. Zeéne fare héene sef zum zorurot óibo hámaka maincótti. Ziín 2019 góille lóta zedún manúic maijjé, iín beggún Mogor zoriya, Moge maijjé dé, Mogor zoriya yó moijjé, Moge maijjé yó, ar Mogolla buli mara baiyé yó. Moge maramari no goillé Ruáinga no moittó. 110 fua korib 15 fua fait goijjé dé héçe, 110-15 fua fait goríyoré 40 zon Mog moijjé. Lekin héçe bútore háit zon háit laga musolmane mari felaiyé, sun mana, honó hosúr sára. Musolmanor farar hañsa hañsa bum buwái di zaibou. Musolmanor farar hañsa hañsa bum ókkol buwái di zaibou, militeri ókkol goli baicór mazé musolmane bum buwáiye buli hoiyóre de asé, militeri ókkol fúçile musolmane bum buwáiye en hoibou, ar militeriye musolmanor farar uore hámela goríbou. Toi Mogóttu señsite zuit óibou. Kiyólla, Coktor mazé deikkó tuáñra farar baár dahottí bum buwá geradde. Musolmanor farar mazé. Híyan dóra foijjé dé hétolla, híyanor sábut, yíane faida goijjé dé. Musolmane buwá geradde no, Moge buwá geradde farar baár kule yían, musolmanor zoriya sábut óigiyoi, Allar mazé muúntu loi aiccé hom yían. Tóile e bum iín Coktor mazé ziín buwá geraiyé, ziín maincé bum buwá geraiyé Coktot, híino musolmanor giyan óni ki nam hoó, Moge buwá gerai, musolmane, militeri goli baiccót, militeri fúitte, fúitte dar adá duk musolmanore guli solaiyé. Ítara yó musolmanor ikká guli solar, militeri yó, Moge yó musolmanor ikká guli solar. Akérottú musolman ín hóraf, ín hár zoriya, Mogor zoriya. Mogottí target hoçé musolmanor uore. Bormattí militerittí target hoçé musolmanor uore. Duní zonottí musolmanor uore target. Tóile ei dunúwa cisore ósibálla bóli óre añáráttu safe zone-or bicí zorurot asé. Safe zone sára Arkanor mazé zon. Eçé ar hodún sebon saiyar meétor ókkol ziín hozzon asé, hítara kiccú zodi lókca goillé yó, Arkanor mazé manúic zaibolla, tará zaibou deri mootor fotót. Ar ene aam manúic nozaibou, endila maredde óile. Háli maincótte ekká fórai zagói de. Farar dahát, sairó dahottí Moge bum buwáiye, Moge bum buwáiye, farar sairó dahottí militeri aite fúçe, musolmane hóraf buli hoiyóre sistem banar. Tóile héndila rengumot gorédde ítarar ekká 200 zon uggúa aiyóre ammí yó sare lókca goijjé hoódde eçé. Híkka ki soledde? Híkka soledde ki decór anar uore, decór pawaror uore, NLD hókumotor uore. Héçe ó Mog hoódde ammí yó sare lókca gorór hoódde, ín héçe yó Mog. Musolmanor fiçor uore tulí di, musolman loiyóre, musolmane kessú goríle, musolman hóraf buli hoiyóre de asé, duniyar mazé rekod ói zaibogói, toi Bormar hókumot loi musolman loiyóre bazi zaibogói, baade aiyóre duniyar maincé aiyóre Bormar hókumotore sip dibo, sip diyóre hítarare pawarottú félai dibo. Motolob, Moge oin tulí dibo. Moge zaiyóre oin tulí dibo. Héçe yó ammí yó sare lókca gorór hoódde híin ódde Mog. Moge zaiyóre oin tulí di, Bormar militeri aiyóre de asé musolmanore dóribo. Musolmanore dórile duniya olaye sap dibo. Musolmane en udda duk gorédde, musolmane ek átor hoilé mottor aiccám basam en hoibo, wa, hóraf ókkol en hoibo. Tóile duniyaye aiyóre sap dibo, sap dile mottor hókumot tán Mogor Bormar átottú zaibogói. Pawar zaibogói. Híyanolla buli óre Moge héçe yó kusaredde. Añára Mogor loiyóre zindigir mazé Mogor loiyóre añára gom kuwalaiyóre decót zai fariyum hoódde cis yían añára gom kuwalaitó nosar, hítarar loi gom kuwalai añára decót nozaiyum. Añárar pawarful, añáráttu pawar asé. Zeddúr asé eddúr, añárar bái beradar ókkol ziín duniyaittú furai giyói, cóhid ói giyói, iínoré honó añára abbar lof faiyum de no, lekin asé de ítararé añára behétor gorí, hoóñikka gorí, cánti gorí fariyum hoódde yíanolla. Ar kiyé nuúredde decór mazé hókumot goríbolla pawar, manúic zadde óile hítarar fúañti zodi mui ruwa sobuni sengum gorí zai farom, tóile molla héçe zailé yó endila manúic señsa hókumot íba añárar átor mazé táibo. Hodúne ikká goríyoré saárwa, kút goríyoré, mane cokto gorí dóriyoré zodi aññí pawar gán loi zai faridde óile, kemottú zai, bidecóttu zai, tóile ar noóile mane tutule zai no fare fán gorí diyum, sodor bodor gorí diyum, uçí diyum. Hodúne ikká yó bafer. Tóile hétolla bóliyoré yián bicí zorurot asé, nizor koumoré safe zone hoóde cis yián añára keéngorí loiyum, duniyaiwalaré añára keéngorí buzáiyum en hoódde agede buzónogín buzái félaiyí. Age buzónogín akére buzáiyi, zaga ba zaga Ruáingga ókkol zai zaiyóre beggúne buzáiye de no né, lekin añára yá yó eçe yó boóut zagar mazé hoiyé, ó de añáráre Bormá hókumote marer dórer, lekin Mog sáñt asé. Eçe asé, Mog sáñt asé. Bormár hókumote mare dóre, Bormár hókumotor sára loiyóre Moge goré bicí issá zulum. Te hétolla bóliyoré añáráttu hámaka dui koum miliyóre abbar tákiyum en hoódde mazé uggúa safe zone óibolla bóliyoré mazé hodún military táa foribó. International military mazé táa foribó. Mazé táile añára aramiyót tákiyum, noóile añára táibolla honó zone óibo. Héçe ói ítara sit beci fai félaibo kiyólla, uitarare hítaragún di félaibo de étalla, lamar façi. Tolor façi di félaibo de étalla, kafer, uitaró kafer, kiristan, itaró kafer, hín di félaibo de étalla buliyóre, héçe ói ítara zita táibo sef zumail udda. Añárattú gom gorí kontrol gorá foribó. To behétor kucíc goró, ziyánor mazé niki añárar guñça koume cánti faide sisiyán, bekkúnottú báfi soón sa, beci masum ókkol. Kessú nosine de hodún manúic aziya duniyattú furai giyói, Allar mazé rahámot gorouk, ar hodúne lorhorar an korif mori zaibogói. Bor thaim faibo de yián bor biccác nai, endilla hálot óile.